aga mis te arvate praegu takistab Eestis meditsiinilise kanepi legaliseerimist? Noh, see on pigem teema, siis me peaksime võtma seda pigem enda aega. Aga ma ei ole kunagi öelnud või arvanud seda, et sellised otsused meditsiinilise kanepiga, mida muu inimese psühholoogia põhjutab aine, peaks olema ühe nipsu otsustama. Ja me võtame tegema alkoholi lubatumise samamoodi meelemüügi, et need on legaalsed meelemüügi. Võimalikusest Eesti vaal kanep. Sõltumata sellest, kas ta on meditsiinilised alateemasid või mitte legaalsed. Ja loomulikult siis inimväärselt. Aga miks seda, kas tegeletakse näiteks selle legaliseerimise uurimisega, mis nagu võimalusel on? Pereväärselt. Noh, omal ajal, kui sa lähed tervise juurde kokku puutuma, siis peab olema kokku lepist selle, et Eestis erinevate uurde ravimite või mingi muu ainega siis legaliseerimine või mitte legaliseerimine või vastupidi siis illegaalseks tunnistamine, et see saab tegelikult olla eelkõige tõenduspõhine. Me räägime eelkõige tõenduspõhine meditsiinist ja mida rohkema tõendeid, mida rohkema teadlaste arvamuseks eel teema, et seda suurema tõendeid, et üks või teine aine võib sattuda siis nii-öelda legaalsete ainete loetamine või siis öeldakse, et see aine on illegaalselt, et ka sünteetiliste opioidide või sünteetiliste ainete turule tulek on ju kogu aeg küsiv protsess, et keegi keemik, kelle mõtleb midagi välja, mis on inimesi uimastav või muul mõel mõjub ja see tuleb panda illegaalsetele ainetele loetada, nii et see on samamoodi. Nii on legaalsed, nii on illegaalsed ja mida rohkem on tõenduspõhist lähene, mis on suurem tõenduse, kus või teine aine ühele või teisele poole loetada sattub. Aga praegu üha enam ja enam tuleb nagu seda tõendusi just nagu pigem kanepi kasvuks, et kas Eestis nagu on keegi ametnik või keegi, kes tegeleb selle tõendusmaterjali uurimisega? Eks tegelevad hangetused saavad seda tegeleda. Selle kohaselt on tegelikult väga lihtne soovitus meile või ma saan anda meile väga lihtne soovitus, et küsige ravimiamet on see ravimiameti käes, ravimiamet on see organisatsioon Eestis või osutus Eestis, kes teemad kasvab. Aitäh!